thawhsalnak ni thianghlim in hmangtertu kan biak kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Amen. Thuhmaihruai kam hnih khat lo sawm, lo forh, lo ca ka duh cu dam man, nun man neih kan duh ih Pathian kan parah a lungawi ve seh kan ti cio si le America kan thlennak san hi mi in in sor hai sehla, nanmah le khua cio, nan kawhhran cio ser uhla, thlarau lam in tuikum sungah khuate tampi ah crusade kan tuah ih, khuate lo ar pawl mahte crusade tuah thei lo tampi an um. Inn 20, inn 15 tete, American, Australia, Canada thleng pawl in tuahsak ding maw mai khua le ram cio. Khuate brake kha motorcycle in a ngah thluh zo. Tlan vivo thluh ih. Curuangah Pathian ih a duh bikmi hi maw? Kut sung ih thleng zo, phorh suah ih amai hnen thlenpi khi a lungawinak bik si. Cucu ti uh. Unau Hakha pawl hnenah ka sim. An ti vivo ih. Evangelist tam tuk Pathian hmanmi Kawlram ah kan nei. An rak tuah vivo ding. Lasak thiam ṭhaṭha kan nei. An rak nor vivo ding. Ser cio uh. Amah lawngte hinah America nan um zo hnuhnu, church ah member pakhat dinhmun nan um zo hnuhnu, ṭhenhra ṭhenkhat kha Kawlram ih kuat nuai ni lo ding. Amen. Mai lawinak biakinn pek thluh ding Bible a ti, nan biakinn ah pe thluh a ti. Kawlram mi nan si nawn lo pi. Mirang nan hei si ve ih a hmin cun rang cuang lo. Duk cercer khal Mirang ram ah um ti hnuhnu cun min rang thluh ding an lo ne. Ti kan si. Suan cin. Hi daithlang hlah uhsi. America na thlen ah nan khuapi pawl paisa zem tum ah uhla, an lungawi tawk nan zem thei lo ding. Sinain thlarau hlo kaihnak cun nan khua le ram crusade hei tuahsak ah uhla, cu em em a cem lo. Cu em em a cem lo. Ṭhimnak ah Sur khua tla vei hnih a zonzon kan tuah. Inn 300 tlun an si. Hitawk ih tlangval hnaṭuan tete ho ka tuahsak rero tu. American umnak rei zet khal ih sungkhat ih sorbawk ban lo, Pathian hrang khal ih ṭangkai lo, sungkhat hrang ṭangkai lo na si ta cu ziang si na nun man um. Mai hrang hman ih ṭangkai lo um bet lai. Thisen ih lei si maw kan si? Man nei takin um si. Man nei takin. Ti kha ka sawm aw bet nasa duh. Asile, Thuthang ṭha kan duh ding. Bible ca ka siar ṭheh in, Mai Julie hnen in thangṭhatnak hla mawi kan rak ngai leh ding ih, tuisun ah Thuthang ṭha la in phuan bawm dingah ka sawm ih, Bible ka siar ṭheh ve tein kan ngai cih ding ih, James bung 5 cang 17 le 18nak. James bung 5 cang 17 le 18nak ka run siar ding. Elijah cu kanmah bangtuk milai si ko. Sikhalsehla ruah sur lo dingin teimak suah in thla a cam ih, an ram ah kum 3 le hrek sung ruah a sur lo. Cuih hnuah thla a cam sal ih ruah a sur sal. Cutin leilung in ti le rawl a suah sal. Elijah cu kanmah vek milai a si nain ruah a sur lo ding ih thla a cam tikah ruah a sur lo ih, ruah a sur ding ih thla a cam tikah a sur sal. Bible Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Amen. Sile thangṭhatnak hla kan rak ngai ding ih, Mai Julie, kan zate in kut beng kan sawm pei. Lamzin cu a kau. Lamzin cu a fiang ruangah a zawhtu khal mi an mak le. Leitlun sual nomnak a ringtu tampi an feh tisa nomnak hril in an thei cia thutak do in an nungsang. Ka lungkuaitertu maw an si? Bawipa hnen in tlan nan duh lo maw? Bawipa, khui ah so kan feh ding? Nang in kumkhua nunnak na nei ti kan thei, na hnen in tlannak kan thei lo. Ka mi pawl cun thil phun hnih an tuah sual, kei nunnak tikhur in fehsan. A kha thei lomi tikhur cu dawl in ka remruatmi an thei ban lo. Tlunzuang vate hman kir dik cu an thiam, ka mi pawl cun kir an thiam lo. An mai duhnak lawng hawl in in tlansan, tlunzuang vate hman an bang lo. Nannih teh ka hnen in tlan nan duh lo maw? Bawipa, khui ah so kan feh ding? Nang in kumkhua nunnak na nei ti kan thei, na hnen in tlannak kan thei lo. Nannih teh ka hnen in tlan nan duh lo maw? Bawipa, khui ah so kan feh ding? Nang in kumkhua nunnak na nei ti kan thei, na hnen in tlannak kan thei lo. Na hnen in tlannak kan thei lo. Nang lo duhmi dang kan nei lo. Pathian in sunlawinak co hram seh. Elisha ih nun hnakin Thuthang ṭha kan hnawm aw ding. Thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa, nangmah loin suahkhel khal kan nung thei lo. Mitṭhep sungte khal in hoihsan siang lo ih in kilkhawitu nangmah na si. Kan theih lo lai caan khalah in hruai, in umpi, in cawm ringring kan lungawi. Tuihsun ah thlarau lam rawl Elisha nun hmang ih in cawm leh zik ruangah kan lungawi. Dam lo zate hrangah damnak a cang hram seh. Rinnak ih derthawmmi hrangah thazaang thar a cang hram seh. Beidong awloksom thinhar pawl hnenah lungawinak thar thlentu a cang hram seh. Amen. Kan nunnak kan caan kan ngai dingmi Thuthang ṭha kut sungah kan lo ap. Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Amen. Luhcilh buk pah mai ke aw. Elisha profet a ṭuan caan. Elisha timi kan Bible ah minung pali an um. Profet lakah hminthang bik Elisha ropi bik. Ziangtik kum in profet a rak ṭuan thawk ti le BC 825 in a ṭuan ih BC 800 tiang kum rei a ṭuan lo. Kum sau a ṭuan lo nain awngmin em em Pathian hnaṭuan a si. Ziangahtile Pathian a fialmi a tuah thluh. Jonah khi Pathian hna a ṭuan rei lo nain Nineveh khua Pathian thu a va aupi i minute 5 hman a sim lo nain awngmin pa a si. Ziangah Nineveh pawl an sual an sir thluh. Pathian kehram ah an kir thluh. Curuangah Jonah kha a awngmin. Jeremiah a san lai ah a ṭap ringring, ṭahbeng pa tin an ko. Ka mit hi dawh hna sisehla aw, ka mi pawl hrangah sunzan ih ṭah ka va duh em a ti. A ṭap perper ringring. Hi pa hi thu kan sim ih mi len awi thei lo, Isaiah ih au aw vekin. Kirita te damnak ti a um lo maw si a ti ruai lo ciamco thul. A hlawhtling lo a bang nain Bawipa ih fialmi a sim thluh ruangah a hlawhtling. Leidan hlawhtling em em, Pathian lamdan ih hlawhtling lo um thei. Crusade ka rak tuah pekah hlawhtling em em ih ka ruah awk cu ka crusade lai biakinn tlim lo in khawm murmo ih thungai an tam ih khawm an tam ciamco ih hi hlawhtling ah ka ruat ih a si thawkhat. Tu cu khatin ka ruat nawn lo. Ka crusade tuah ṭheh hnuah Thuthang ṭha in paziat si a run mawn nga, paziat si a uk nga, peknak ah Bawipa ih hnaṭuannak ah a kawhhran hrangah paziat si Pathian thu na kaih nga ti hi ka zoh sal ih a result um hrot lo ih ka theih le, aha, Bawipa khai khua cu ka va hlawhtling lo em ti luai lo kha hlawhtling si cuang lo, ti tekto kha hlawhtling lo si lo. Pathian thu vekin ke kum rei piang, pastor, evangelist ṭuan rei piang hi maw hlawhtling si cuang lo. Khampat lam a si ravai pa kan unau Mizo pakhat evangelist Tahan a um. Kum 25 evangelist jubilee tla, silver jubilee tla anmah te an rak tuah zo. Hiti tokhawm le keini kum 30 dawndawn tawh evan thawk tawh tan cuan ti ringring si, ruaitu nei dah lo. Zing tin kha cia le i cia kui a lu a ṭangṭai na pu cu zuar ringring. Kha cia i cia kui ka zuar min ṭanpui tu ti ringring khawt lakah. Keini kum 30, kum 30 evan thawk tawh tan cuan ti rero man um lo. Zoi roi cuang lo cu si so. I cia kui le kha cia cu i thudang ṭha tel lo pi. Ka rel duh cu a kum rei a kum tam si lo. Mani i tapa khal a thinlung a nunnak zate Bawipa rian ahcun kum rei zet rak rir i Pathian lungtong ngah lo hnakin hlawhtling. Bawi Jesuh a thawhsal zingah khan Peter cu thlanmual lam panin a tlan. Johan in a dawi. An tlan thlurthlo i thlanmual thlen zawngah Johan in a lan. Thlan sungah a vung lut i Jesuh ruak tuamnak puanthan pawl a vung thing ciamam i a hmai tlanpa Peter a lan i thlan a luh cil. Bawi Jesuh i hmailam i thil cang lai ding eschatology pawl hi Pathian in Peter nganter lo i, Bawi Jesuh nganter lo i, amah thih cilh ngam pa Johan in ngan thluh. Peter upa sawn nan Peter in thuthuk ngan ngah lawn, a dong i ra tlanpa amah lantu in Peter i ngan dingmi ngan thluh. Ziangah? Ngaingai cun maw Pathian thu kan at cilh ngam maw? Piantharnak rei zet si, nipi sun vial khawm zan khawm khawm tum lo law law. Nipi zing hman mai caan co lo le sermon kan khel tak a. Na, cuang co. Cuvek hnuak nau. Pathian thangṭhat ceng cu Pathian i lomtlak khawp in Pathian bia law law ko. Satan i thiktlak khawp in bia law law ko. Elisha nun. A pakhatnak, Pathian i kawhsan. Pathian in kawhsan pahnih a nei. Pakhatnak cu Baal biaknak dodal ṭheh dingah Bawipa in a ko. Siangpahrang ukhatnak bung 18 cang 25 in 40 karlak ah kan hmu thei. Baal biaknak dodal ṭheh dingah Baal ti cu Kanaan pathian a si i, ramdang mi pawl in Baal an ti, anmah cun Baal an ti lo. Hadada an ti. Kannih in Tuluk kan ti, Tuluk pawl in Tuluk ti an thei lo. Mirang na ti, Mirang pa va ti lo, awi dah zik lo, a thei lo. Kan duhdun hmin kan saksak. Ramdang te ziat hian saksak, in sak ve khi o. Hmelse rual ten ti pa kan thei si lo, phur viau sa. Ai, hmelse phun ten ti pang ke. Kan thei lo men ho kho. Kala ti tla hi maw, an man rak thei hlah ai kho. Kala ti paoh cun tlang le kan tang tlawng kan kai lai. Kan rualpa pakhat in hi kala pawl hi a ti. Tlangval sangpiung ding ṭhawk ṭhawk a hngawng an a lak a rek that zik. A khai tin ka that ding ti pakhat in nam zuak i an that tum. Kan va dawi ziangah, ziangah kan ti, ziangah kala an ti, kala ti Hindi ṭawng si, mi hlolak mi dum tinak si cu. Hmuhsuam kawhnak si cu. An hi kala pawl a ti. Ziang tu kala an ti si, aw si lo. Himi kan thil ei mi te la phet tawk kan ei hi, hi kan ram ṭawng in kala ti kan ko hi. Kala ti si nan kala ti nan thei, kala si ka ti. Aw si ngai an ti. An thla. Sipuai thiam lo ding na kan rualpa ma cun that rori. Sipuai thiam phah tul. Hadada tin an ko. Cule cui Hadada ti cu Kanaan ram i pa Pathian a si. Pathian pa. Profet 450 nei. An Pathian nu cu Asherah tin an ko i profet 400 a nei. Siangpahrang ukkhatnak bung 17 cang 19 ah kan hmu thei. Thai thu kha. Cule Baal timi cu ziang si a sullam ti le ruah neitu, rain owner, asilole dai neitu, dai tla neitu, ruah surtertu. Cun a sullam pahnihnak cu fertility god an ti i fanau le ti le rawl thluasuah petu tinak si. Ahab siangpahrang in a pa Omri a thih tikah siangpahrang a ṭuan i nupi ka hawl thlang hnik ke. Siangpahrang mi mak ka si ding ruangah mi menmen nupi ah ka ṭhi lo ding. Falam in thang ram pakhat i hmin nei, mawi lam khalah thil ti theinak lam khalah quality nei em em ka ṭhi ding a ti a hawl i, Sidon ram i a siangpahrang Ethbaal i fanu Jezebel cu a va ṭhi. A va ṭhit tikah Jezebel in a pasal cu thlun riah ro, thlun niak no, thlun ruah ro men lawn. Hei, kan ṭong ka duh tuk. Thlun men men lo in, thlun niak no, thlun riah ro men lo in, a ram Pathian a keng kherkher, Baal a keng. Israel mi pawl a va ti siang a ti. Ka hnakhai hi nan hmu maw? Ka ṭhi hi nan hmu maw? Ka zunghruk pawl le ka kut or pawl nan hmu maw? Baal ka biak ruangah a si. Baal in lennak i pe i sui le ngun, diamond tinkim ka taksa a khat. Ka hmin a thang nan thei maw? Thei. Baal ka biak ruangah. Hmin than nan duh i fanu ṭha, fapa ṭha nan neih nan duh i len nan duh le Baal bia uh. A va ti ciamam tikah Israel mipi zate deuh thawn Baal an bia. An Pathian, Israel Pathian le a hawisan ngam lo, len duh le paṭhat duh ah cucu an biatel. Tulai ah prosperity theology a rung lar phah ciamam i Pathian fa cu kan lian ding, kan nei nung ding, cutin kha le kan um ding an ti i bumnak pakhat a si. Pathian fa si hi lennak le inn ṭha lo ṭha neihnak si lo. Pathian fa si can tawk a lungawi theinak sawn. Bawi Jesuh van ihsin rung ṭummi pa kha zoh nih kan zoh ṭhim dingmi a ti Peter kuat khat bung 1 cang 21 ah. A neih lo leitlun a rung suah mi thil phun hra san cawk. Zoh nih Bethlehem a rung suah, Mari pum a sang, Bethlehem cawi a sang, cawrawl peknak kuang a sang, Thuthang ṭha sim a thawk i Peter i lawng a sang lala, Luk bung ah kan hmu. Jerusalem ah ka lut ding a ti, mi lak fate sang lala. Thinglamtah khal kha sidar thing a si, Jerusalem paita ho kho. San cawk hlir in a thlan tiang kha Joseph i thlan ho kho an vui. World Bible Handbook ah a ti, Jesuh in mi thil pahra a sang ti. Nanmah nan len theinak dingah farahnak tinkim a tuar ti, cui lennak cu sunglam lennak. Cucu ziang, inn ṭha lo ṭha nei lo cing khal in inn ṭha pawl nei pawl hnak lungawi theinak in pek. Hallelujah. Hi. Hmuh theih lamah si lo. Cutikah Israel pawl cu an buai em em i len le mi bang le fanu fapa ṭha neih duh in Baal cu an bia ciamco i Baal khuasing van Pathian le an bia kawh. Elisha in thla a cam i, "Bawipa, ruah sur nawn hlah seh," a ti ve ten, ruah nei tuk i Baal a si lo, tinak a si. Thla a cam khin, Satan hnaṭuan rak do cio kha. Cam menmen hlah kha. Thla na cam, hla na sak kha na sak men lo. David in guitar tum i hla a sak i Saul a sung khuavang tlan thlu. Zumtu hla kan sak i khuasia khuavang an tlan dah ho kha. Te ti lo khan ka cak zet i tam deuh sinain ka ni khat ten tu tlai Falam khuasung khuavang tam tuk ka thin a ling ṭheu. Falam Crusade hung tuah tingkim in, tu Cinmual lam i Bawi Tlen Sang zau ti maw? Khuavang an a kai an tin rak hruai biakinn pi thu ka sim lai. Tal ciahmah mawṭaw thlalang sut kuai thlu an ti. An rak hruai, tunai te ka hung tuah lala. Sia Lian Ci i u Hniar Nei tlau hmun mi, phun 10 phi lai rori khuavang an kai, phun 10 phi thei nawn lo lo. Hruai ah ka ti ka kai ka hmai ka umter i zoh ti zoh duh lo. A feh khal le ṭha ten feh duh lo, khuavang nunau rori duh tawk in thlalang sip pat thlu. Khuai nan tam bik ṭha ten rel aw, ka ti. Vankau tlang khimi city khi maw, khimi khi khausuai sayang kan hman ti. Kawl lam kan rak hruaimi khuasa pel, polh nu, thawn, tong aw ter i, na hmu dah maw ti, hmu ti. Kan dawr ah tau ṭheu, na tau maw? Tau, Vankau tlang khi ti kan colh phah le, khi Musip lam ka ti khual kan tlawn le. Arsi lak a ve ning zampi zo ti, Saikhuanu. Pathian zaangfahnak kan dam veve i, Bawipa in nehsak i. A mak dan cu Kawl i kan rak hruainak mi nu le cui khuasia dawisak mi nu cu himi ka suh rero la khi mi ve thawngzi pa inn ah ka dirh cu maw? Khi deng i sin nak dih cu ziah ka tin zau a ti. Na rel mi nu kha ka hmu ṭheu i na ṭong ve ten an sung a nak pe aw cu te. Khuavang kut tampi an um ho kho. Nang te ziang group sung a lo hring ṭheu tu le. Department tampi an um ve ho kho. Hi leitlun ah maksak in hnaṭuan an tum. Curuangah Pathian in Daniel kha zoh aw, Daniel bung 10 ah khin Persia ram uktu vancungmi a rung ding, Greece ram uktu a rung ding, Greek ram uktu khal a ra thleng ding ti pawl kan hmuh theimi khi ramhuai pawl in ram leitlun ah an ra zem aw ciammam, an uk ciammam ruangah Pathian in vancungmi leiram uk ding a run thlah ve. Kan tla hi kan zir a ṭha zet, kan theih a ṭha zet. Kan pianthar in vancungmi pahnih pahnih in kil i, cumi pawl in kiltu pawl le khuavang an ṭhua ṭheu. Nan khuavang pawl hi an sung cingcing i. Ke, zoh awla kha. A pahnihnak ah, ziang dingah si Pathian in a kawh ti le Israel pawl Pathian nung hnen a hruai kir dingah. Pathian nung in a ko i a hnenah a hruai nain a hnen in an tlansan leuhleuh. Cumi hruai kirtu dingah Elisha a ko. Siangpahrang Bung 1-nak bung 18 cang 39 ah kan hmu thei. Pathian i kawhsan. Elisha hnaṭuan dingin a ko i, Elisha amai hrangah a ko lo. Amai hrang ṭuan dingin a ko lo. A kotu pa i hrang i nung dingah, ṭuan dingah, suk dingah, so dingah Bawipa in a ko. Pathian a lo kawh khan a hrangah a tel lo. Amai hrang na ṭuan le na hrang cu a lo pe ding. Zohhnik, Bawipa Jesuh in minung 5000 rawl donak dingah khan zem hnik uh law ti nauhak pate sangper panga le ngate pahnih. An zem, an zem i, John Stott in a ti minung 20,000 tlun a si, pacang ṭha vial 5000. An vun sar cu a hlei, bawmrang 12. Ziangah bawmrang 12 a hlei? A zemtu dungthluntu 12 an si. Anmai hrangah bawmrang pakhat ciar Bawipa in a pek. An nupi Bawipa hrang kan buaipi le Bawipa in kan sang hrang buaipi mai ho kho. Pathian buaipi deuh uh si. Bawipa kan buaipi lo tuk, a lo buaipipi thawn. Mali lam ihsin Pawṭa ti thuphan hmuh kan tuah rero lai khalah a zaangfahnak in rak hruai thotho. Ziang tik takah ha ka in thangṭhat ngah ke in ti. Nunau lam si khal le ralkap in in zawn. Suite nu Sia Cung Nung nupi kha, i duhdawt tuk, ka duhdawt mi sin kha khoi khua maw um. Mali kha Suite nu nate chet son hmuh ka tuah. Cuah ve sut hnuai ding la, ralkap in zawn ka ti men, cuah ve ralkap la. Pasiah te pathum cuah ve. Justin nu nang ziang tin nang ziang hmun na ra siam ah. Ngai, ngai. Ṭha tuk lo, kan pau dah. Su nan ti. Le le na te zong so na mu nan tuah mi. Oh, ta. Su ti nan tam hmel. Nan lu nan thup reng. Ta. Zo kha. A pathumnak ka lut cih ding. Elijah, a pahnihnak, Elijah thlacam hlawhtlinnak. Hihi zumtu in kan ṭul em em mi si. A thlacam a hlawhtling tuk. Ziang ruah si Elijah in a thlacam a hlawhtlin ti le a mainamnak ding ruat lo in thlacam. James bung 4 cang 3 ah, na thla nan cam nain nan ngah thei lo, nan au, nan kio, nan dil rero, nan dil rero nain nan hlawhsam ṭheu. Ziang ruah nan hlawhsam ti le nan mainawmnak ding lawnglawng, nan mai ṭhatnak ding, nan mai liannak ding lawnglawng nan ruah ih nan dil ruah nan hlawhsam. Bible a ti. Samuel Johnson, evangelist ropi zet, Thuthang ṭha a sim rero lai ah postman a ra thleng ih, ca petu tlangval pakhat in ca run pe ih, ca poimawh ti ka si, a la ih, thusim, hla rak sak sung uh a ti. A vung siar cu, "Sayapa, tuizing ah na mawtaw, nan mawtaw accident, na nupi le na fapa pathum, an pali, na nu fali nan thi thluh. Na nupi hi a ruak cu an hmu nain a lu a hlau, an hawl rero lai. Na fapa a vorhlam bang pakhat a hlau, pakhat tu a ke a hlau, an hawl rero lai." Khukbil ih thlacam lo li. Bawipa, ziang ruangah ka fapa a thi ti sehla ngaihdan ka thiam, na nupi a thi ti sehla leitlun dan si ka lo ti ding. An nu fali lawmmam ih veikhat lak ih cuti a mawtaw le park ṭhehpi 700 tlunah an tlak ti si fawn. A minung le lu tiang hlo ko, kutke tiang hlo ko lawmmam in, ziang ruah hi vek lawmmam na thlen, Bawipa, ti thlacam. Beidong tuk ih thla na cam le na thlacam thluh le na duhduh tuah zut zo hlah. Na phone khal tham hrih aw hlah. Bawipa hngak aw. Pathian kan hngak ṭheu lo. Korea doctor nupi pawl Korea tlawng ka rak kai lai. President nupi doctor thotho. Ziang ruangah thla na cam ṭheh le daiten na to ta ringring, siamah ka ti. Phone mi na biak ah, na biak ṭheh ah an ṭong na ngai ta lo maw? Ti, ngai e ka ti. Pathian ka biak ih amah in biak ve ka hngak si an ti. Thlarau mi pawl in cutin Pathian aw an hngak sal ṭheu ko. Kan i kan ṭheh ve tin kan tlan vungvo ih, in let man nawn lo pi, phone mi biak, mi biak na biak thluh ve tin off ringring awla an lo biak man hna, cuvek thawn mang reng cu. Sawt lo kei cu. Mi phone na duhduh rel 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 awla si rem ah phit ringring awla. Run bik khi in duhdawt si, upa Run khi Delhi camping ka vung tuah khi. Zing ti rak phone. Safa in tho ṭha maw? Kei tuisun ka tho ṭha, cumi ka tuah, kei cun, aw, cun ka feh, kei, aw, puk. Upa Run ka von tiah, fuck off zo. Run kan men. Mi phone bel bel si, ṭong man lo phih ringring ti, aw, ka ti, ka ti ngam si lo, in duhdawt in ser cu si nain. Na tho ṭha maw? Kei ka tho ṭha, tu cumi ka tuah, tu cun ka feh rero lai. Si le cun, tuizan, a ti cun, peh ding hmang ka ti ka ngai, na rak fuck off zo. Ka nih suak thei keimah te ka ti khuk khi ṭheu. He. Pathian aw hngah thiam ding ho kho. Pathian hngah thiam ding. Ziangtin si thu in leh ding tiah. He. A hlawhtlinnak san Elijah. Ka duh tuk aw. Bawipa van ruah ti sur nawn hlah ti khi ruah a sur lo le Elijah a miat pei maw? Miat lamlam hlah. Ni a ling tuk ding pante. Thingkung hrampi an ro ṭheh ih titum, tite, tivapi, tivate, cerhti tiangin an kang fai filik ṭheh. Amai ṭahnak awloksolnak ding an si thlacam. A miatnak dingin thlacam lo. Israel mipi in Pathian an theih theinak ding a si thlacam. Rilrawn kan ngam le Bawipa ruangah, tihal kan ngam le Bawipa in kan pum in puarter ih a ṭhatnak in tepter sawn. Pathian ruangah rilrawn ngam lo. Pathian ruangah veikhatte hman tihal ngam lo. Beidong awloksong in na nun tihal ringring ding. Bawipa ruangah tihal na ngam le na nun a hal riang ding. Hallelujah. Amen. Rawl ur in nangmah te biakinn pan fofo thlacam ding. Na lei rawl Ei ding na ei lo, na ril a rawng ding, na ti a hal ding nain na nun hal riam takin biakinn na tlung kei, Bawipa in a lo pawl kei nuam takin. Zokhal leitlun ah pakhat hman um lo khal sehla na lungleng cuang lo ding. Cuti khawp in a lo tuah ding ho kho. Elijah a pahnihnak ah ziangah si cuti lawmmam ih a thlacam hlawhtling ti le Pathian thu a lung ih Pathian thu a awi. Siangpahrang 1 bung 17 cang 2 in cang 5 ah Elijah cu Pathian thu vekin a feh. He walked according to the word of the Lord. Bawipa ih thu vekin a feh a ti. He did according to God's word. Bawipa ih thu vekin a tuah vivo a ti. Pathian thu vekin a feh, Pathian thu vekin a tuah, Pathian thu a lung, curuangah Pathian a thu a lung ve. Bawipa ruah sur nawn hlah seh, elaw. Vansang kha khar ṭheh aw, si hen seh. Kum 3 le thla 6 aw, elaw. Bawipa sur thlang seh aw, si seh. Surter mai. Kan thu, Pathian thu kan lun vivo le kan thu Bawipa in a lung ve ho kho. Khristian nun cu maw thulung nun ho kho. Christian life is not credit but payment. Zumtu nun cu a bak si lo ho kho. Khrih ah a tetta sur ah a cui ne mo. Hleng nge a tetta. Bawipa ih fial in tuah pohpoh fiah tuah vingvo nung ah Pathian ih kan mamawh caan kan kawh le in tuahsak taktak. Mi ah na kaan hi ka tet ti ka khaan ih khaan hi a tampi ka nei nain keimah ih thu ka rel le Bawipa sunglawi lo pang ding. Pathian hin aw, kan thu lun a duh ngaingai. Isaiah 65 cang 24 ah, ka hmaiah thla an cam kei, in dil kei, an thlacam ṭheh hlan hmanah ka let ding. Ka let ding. Ka rel duh cu a thu kan lun le kan thu Bawipa in lunsak ho kho ti hi a takin ka tep vivo. Pathian hi maw mi rel men ring ding si hlah kho. Bawipa ih ṭhatnak hi nanmah pumpak cio in tep aw a ti ho kho. Zanriah ei hi veng hnen pawl in ei kan ring lo pi. Kan veng kan ei hluar hlah. Kan ring ti cu a si um dah. Pathian ṭhatnak mi rel ring hlah. Mi sim ring hlah. Nangmah rori in na Bawipa ṭhatnak tep vivo awla. Na tep ding cun a ṭhatnak na siar vivo ṭul. A teh theinak lamzin tampi a um. Ka rel tum mi si lo ruah kha lam tam ka rel lo kei. A ṭhatnak siar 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 awla. Na tep vivo ding ka va lungawi. Hallelujah, Bawipa vun tinik rel ding a suak vivo ding. Mi mitcaw na hmuh le na mit tham in thlacam, Bawipa ka lungawi tuk ei aw. Ka mitcaw ve sehla har har ding thawn aw. Ka mit a vang cing hman ih mi hmuh zat hman hmu lo. Ka cawt piat cun ka cem ding so ka mit tiang i vangtertu Bawipa ka lungawi tuk vun tinik. Na tonmi kip na kut ruah lungawi thusim ding rong suak ding. Na kaa ruah na ṭong thei ruah lungawi thusim ding rong suak ding. Ṭong thei lo tampi pacang ṭha upat hnu ih aw hlau tla um ho kho. Liphiat ṭong thei nawn lo thih tiang ka tonmi tampi an um. Tuta han kan veng tla ih pahnih an thi zo. Ka CD Thang velte tunai te thi. Milian ṭha ṭha zing pit le lan ka siau le kan veng thil liphiat lan siaunak si awm tak. Khi lam in sak lam ti nong suk pakhat. Thlang lam sin. Kan tong kho. Hat sa le an hrangah ka thinlung te thla ka camsak sui tlunah lungawi thu ka sim. Liphiat ve ning na aw Bawipa khiang pawl khi aw Tahan milian. CD Thang vel pawl khi ta milian pawl ta tu liphiat si cun ṭong ṭha thei nawn lo. Khi, ya. Zodi. Zodi. Aw, CD ka ti maw si? Thu nan ngai tik lo san si lo. Minung hi, minung hi, minung hi. Charlotte ka thleng, Billy Graham in lianpi au ka ti. Ai, ani khuasung ah um lo, hitawk ah a library a inn cu um nain amah cu khi Montreal tlang ah khin nazi 2 mawng ah um ih biak an awi nawn lo in ti. Malte tal hmuh tal an awi lo ding maw? Evangelist pakhat ramdang ah rai lo ton duh ti tal in ngah lo ning kan va su ti. Zarh hnih cu ṭin nan booking ṭul ti. A sangka si ve kha amah vung zak dingah. Kan i hmuah, kanmah hmu lo dingin booking an tuah lam ding. Billy Graham. Hi tluk leilung tlun min thang. Russia ram a va thlen ih thu a sim zik an duh lo ih mitthli thawn a ṭap ih thla a cam rero. A library ah in nun piahsak ih. Cumi rual thla a cam hnu cu ih kum 25 rei hnuah a va feh ih, khai a thlacamnak rah ruah thu vun sim kho. Khristian ah tam tuk an let ciamco ih Russia ralkap rual in Jesuh rundamnak hla an sak. An ralkap phone thawn. Ka ṭap rero ka lungawi tuk ih. Hi tluk mi ropi tuah biak theih nawn lo an um. Aw, cuti men so kan si hual hau. Unau le nu, ni rei thla rei kan dam ciamco ding a ruat hlah. Sansiat thawn, sansiat thawn. Malmah kan van mawtaw kan mawng rin lo ah cang sual nung ah cuti men ho kan si. Kan dam sung caan tawite kan Pathian sunlawinak ah ti rero si. Amen. Rawngbawlnak ding tam tuk Kawlram ah kan nei si. Kan nei. America ah kan um nan maw, America ah um hi hnangamnak si lo, Pathian thutak ih um cuang lo ahcun maw, America hi awk aw that an um rero hi. Awk aw that rero an um rero hi. Duhkimnak ngaingai cu vanlawng ah si maw kan thlen lai ding. America an thlen cun kei ka nauhak lai ka rak uar tuk ih thli khal hring zuai zo ding ka ruat tuk. Kan lian men men kal khi bang ti um lo ding vek ka rak ruat hi. Minung ram le ram rak si thotho ih. A va ṭha em. Elijah ka nolh duh. Pathian thu thu in a nung ih Pathian in a thu a ngaisak ringring. Na au aw, na thu a ngai theinak dingah Pathian ṭihzah na thu ngai uhsi. A pathumnak ah Elijah cawmtu. Elijah hi Pathian in phun thum in a cawmter. Pakhatnak ah tlangak hmang in a cawm ih, tlangak in kum 1 le thla 3 an cawm. Zarephath nuhmei in kum 2 le thla 3 a cawm. Zate kom ziangzat? Kum 5 le, hei, tina ṭong hrih lo. Zangpa kan thawng thawng pa si maw? Ukno pa. Kum 1 le thla 3 le kum 2 le thla 3 kom, kum 5 ti aw. An kom sa na, na tin sia dang deuh man. Yang e, kum 3 le thla 6. Kum ziat e? Kum 2 le kum thla 6 le, thla 3 le kum 1 le thla 3, kum 3 le thla 6. Kum 3 le thla 6. Oh, a ṭha, lungawi. Kum a hman, a hman. Tlangak in kum 1 le thla 3 sau kan rak cawm. Ka ti thei sun ten Bible ka lih la rero, commentary dang dang le thlarau pai ngan mi pawl. Ka rat hmaisak tla ka cabu tlun hi Reverend Pastor pa in cabu pulpit commentary in lei ih uk 27 ṭuai. Uk 27 ṭuai ka suitcase pathum a khat. Veikhat tia tam tuk ṭin lengah fawn lo an ti. A rit tuk a tum tuk. Inn sung hlon ret cu ai. Bawi Jesuh sangtu an tau vek an si ka hmu. Ti zuah ka ret liai liai mawi takin ka hnangam dan cu ka hun kal ih khami sungte thlarau ṭongkam pakhat ka theih hmanah miat tuk ka ti. A nom dan, nom dan hi aw miat tuk ko khaw. Zoh hnik. Tlangak Bawipa in a hmang ih Genesis bung 8 cang 7 ah, na vah in ni 40 le zan 40 ruah a sur hnuah kang zo ih fing le tlangte a lang pai pang pei maw ti tlangak lawng sangka awng a hei thlah. A ti va zam ih a cuan ringring a va liam muar mau ih kan ṭong ka duh tuk. A cuan ringring a zam a zam a va liam muar mau ih a ra kir sal pei maw tiah a cuan ringring ih ra kir nawn hlah. Ai ha, ra kir nawn ta lo ve. Khui maw? Thuro an kai. Lawng sangka awng a hei awng, a hei thlah. Fir! A va zam ih a zam, a zam, a cuan ringring. A zuang suk, a zuang so, a zuang, a zuang, a zuang. Futnak a hmu lo, ra kir lawng sungah lawng sangka ra fuak kai ih a riahnak a hun ret sal. Cuih hnu ni 7 ah khui maw tute ruah kang deuh, tidai kang deuh pei maw ti thuro hei thlah sal. A va zam ih vir! a ra kir sal ih olive hnah tla tharte a rak cuk ih lawng a rak cuk lut, a rak keng lut. Ayo! Thingkung a lang zo, mual lang zo. Thurau Thlarau Thianghlim hmuhsaknak, olive hnah daihnak Thuthang ṭha hmuhsaknak. Camsiatmi leitlun ah Thlarau Thianghlim in Bawipa ih rundamnak Thuthang ṭha daihnak thu a run keng sal ih Pentecost Thlarau hi kan va ṭul tak em. Cule tlang-ak cu na va in a hmang ih a hlawhsam lellel. Vate hmuahhmuah lakih aa bik cu tlang-ak, ṭopnop bik khal tlang-ak, rimsia bik khal tlang-ak, lolam bik khal tlang-ak. Bawipa in a hmang ih hlawhtling em em in kum 1 le thla 3 Elijah rawl an cawm. Bawipa ih hrangah thil har a um lo. A poimawh cu Bawipa ih hman lo u tawng hnakin, Pathian hman cuang lo mu vanlai va pual hnakin, tlang-ak vate ṭawi hnaw em em khal Pathian a hman ahcun palai ṭha a suak. A poimawhmi cu Bawipa in hmang maw? Pathian in hmang maw? Nangmah ih zawn tete in Lumbang crusade ka tuah lai ah kan sungkhat nu pakhat malaria na ringring ih a thluak ah thil ṭha lo lut ih a fale men meisa an muah ih rawl an suang so ruah au lai. An ṭam ti pen va tlan thluh le ai in an ur tum ka fale na ti. Ṭin khat khat tin a rak toih mit thluh ih thing tiang ciak thluh. Innsungsang le tla lo, a thluak a ling le aa thluh ṭheu ih zianghman an hmang thei lo, amah lawng inn um an awi lo. A caan le ihkhun hi ek in a ti, ihkhun par ek tla rak thawh thlau men, thawh men. Sinain a cu rori cu nipi zing sia cu nai 5 ah biakinn ah ṭin thawn tidai thawn a keng, puansia ciar le puansia rau. Lumbang Baptist biakinn khi a rawt fai ṭheh ih a rawt ṭheh le puansia rau veikhat rawt sal. A fale khal inn lam hngaktu ding hman sawr tlak lo. Biakinn thianfaitu dingah cun Bawipa in hmang thei tuk. Hihi liberal pawl in an zum lo. Elisha cawmtu tlang-ak ngai si lo. Midum Arab miphun an si ko ding e, midum an si an ti. Evangelical pawl in Bible in na va in lawng sungin tlang-ak a thlah ti te khi midum nan ti vivo cun midum pa na va na thlah ke a zam duak do ke maw? Suvek um thei lo. Bible in tlang-ak a ti le si ti mai uh. Bible zum lo, Bible awi hrot lo hi maw? Rualpi ding khalah ṭih an nung ho kho. Bible hman zum lo ngam. At dal ṭhat. A dam ruah kan sual lo ti ngam tla le ṭah ṭiak a va sik khal an tel ngam ding. Ṭihnung haza in, rapthlak in. Pathian hna ka ṭuan ti si lo, Pathian thu hman awi cuang lo, zum cuang lo in ka ṭuan sa. Miat lo kei cu. Ka rel zo. Jesuh a ṭum lo ding, mi thianghlim a lawr lo ding titu pawl khi ka rak el ṭheu, el an ṭul lo. A ṭum lo ding an ti khi anmah hrangah an rel. Bawi Jesuh a ṭum tikah piangthar lo a hruai zik lo ih an hrangah a ṭum lo ngai ding an rel kha a dik. An hrangah a ṭum khal sullam nei lo cu. Curuangah a ṭum lo thawn a bang aw ih. Aw, nan rel dah ka thei cio lo, hruai cuang lo dingah ka va ti vivo men. Elisha cawmtu tlang-ak. Pahnihnak Zarephath nunau nuhmei nun a cawm. Khalam ka rel rei le a rei tuk pang ding. Kum 2 le thla 3 a cawm. A voi thumnak cun vancungmi in an cawm. Elijah cawmtu vancungmi te kha ka run rel duh. Thuṭhentu bung 13 cang 17 rak siar le awla. Cun Thuṭhentu thotho a rak siar awla Gideon thu ah. Cun Genesis sung Bible kan siar tikah vancungmi ngai cu an phuang aw ṭheu. Mari hnenah a rung lang ih kei cu Pathian hmai ding ṭheumi Gabriel ka si, a ti. Joseph hnenah feh le ih kei cu Gabriel ka si, a ti mai. Daniel hnenah leng ih kei cu Pathian palai ding Gabriel ka si, a ti. Tawkfang in zan lamah kei cu vanral bawi Michael ka si, an min an phuang ringring. Sinain kan Bible ah hmin phuang a duh lo vancungmi a um. Koi pa kan siar ta ni ko. Thuṭhentu bung 13 cang 17nak kha. Thuṭhentu. Na, oh, Justin nang. Ring zet in ding in. Mipi lam hoi in. Manoah. Cutikah Ai, a ding tuk. Interview na tuah vek khan. Cutikah Manoah in vancungmi hnenah, "Na simmi hi a kim tikah upat hmaizahnak kan lo pek theinak dingah na hmin in sim aw," tiah a ti. Cule vancungmi cun, "Ziangah so ka hmin thei cu na duh? Ka hmin zohman ih theih ding a si lo," a ti. Ah, tawk seh. Hmin rel duh lo pa um. Mi bere lo si hmin rel duh lo. Joshua na hmin zo si ti i sut hlah ti rak ti zo. Manoah na sut ti ai ka hmin cu zoi theih ding hman si lo ti. Abraham rak sut. Ai ka hmin cu in sut duh hlah ti. Kha kha zo maw? Bawipa Jesuh rak si cu. Hmin rel duh lo. Ziangah a caan a kim le nan thei ding ti ṭheu. Abraham hnenah a caan a kim le na thei leh ding a ti. Curuangah Bawipa Jesuh hi aw, hi tawkah in cawm uh. Cule vancungmi in sasaw thing hnuai ih a itthatmi Elijah cu a va ṭhang ih, "Tho awla hi sang ei awla hi tidai in aw, lamlak ah na rilrawng pang ding," a ti. Lungpi em hminmi sang cu Elijah in a ei ih, tidai cu a in ih, ni 40 sung a feh. Van rawl ih danglamnak cu veikhat ei ah ni 40 a daih. Saam 78 cang 25 ah Bawipa in ramcar ah van rawl in a mi pawl rak cawm ṭheu a ti. Vanlam rawl, watchman in Bawi Jesuh kan ton le danglam bik cu Eden hmuan laifang ih nunnak thingrah kha, Paradis ih nunnak thingrah in pe ding ih kan ei ding ih ti. Kumkhua catuan camang e, kan rilrawng nawn lo ding, kan tihal nawn lo ding, a ti. Bawi Jesuh in hmuter zo ti. A thih hlanah thawnginn ah a lei an tan, a kut an tan, a ke an tan, an tan thluh tikah ti ngaihnak um lo. Bawi Jesuh hnenah lang. Paradis nunnak thingrah veikhat ei in catuan a dai. Elijah in rak tep kho. Veikhat ei in ni 40 dai. Cuvek um sehla a zia um kei cu aw. Innsungsang ziangzat kan tam khalle thla thum ah vei hnih lawng kan ei ding aw. Kawlram lam tla paisa kuat a theih deuh ding nan ti aw. Thla thum ih vei hnih lawng rawl ei ding tla cu, kai tuk ding si maw? Elijah rin um kho Pathian in a sinah a cawisan ding maw? Ve ding lo ding. Kan pastor in pasiat tiang ban kan rel lo a ti. Kei khal ka ban zat ding khal ka thei hrih lo. Ka rel rero kei. Tu kha maw kha thum hai hruai. Tu ka thawk ding. Aw, a sai maw? Sermon khop ol tuk khi maw? Kan siang lo tina ho kho. Na ṭuan bang em em ti khal in thei lo, rawl khal tam ei thei lo khi na sunglam ah nat um tina. Na nun a hrisel le Pathian thutak na nun khop thei lo ding. Ahab thawn tonawknak ding thlang kong aw. Siangpahrang Ahab thawn tonawknak. Siangpahrang Ahab in a siahhlawh lak ih a rin um bik a timi, a rinsan bikmi Obadiah tho aw. Feh awla, nisuah nitlak thlang sak cul thluh awla, hramhring malte tan um pang zo hi kan lak pawl hi an lei an khah rero zo. An lei an suah rero zo hi kan ram pawl an thi thluh ding. Feh aw. Hramhring malte na ton sual pangah kum 3 le thla 6 rori vanruah ti sur lo lawlaw, khuadur lo lawlaw, thirhang lo lawlaw, a mak nasa kei cu aw. Pathian hremnak si cu leilungpi ah al in al thluh zik ding. Texas State Denver khua kiangkap hrawng tuikum ah voi thum lai khai khua ka ṭum sak ai. Ziang ti pei, transit ka fehnak ah Denver khua hnar ta ca tluan pi khin hram pakhat hman um lo. Leilung khi a ṭial in ṭial thlu. Pasal tu kha si ding ka zum a. A va mak ka ve a. Sinan suahnak an ti khan a ṭuan rero cun um i. A kha vek ram tla zinan tampi a suak an ti. Van ruah ti sur nawn lo. Rin lo ah nang khal hawl awla kei khal ka hawl ding a ti. An feh ve, Obadiah in rin lo ah Elijah a tong. Elijah a tong, hinah maw sayapa na rak um a ti. Kir awla siangpahrang bawipa kong ka haw hinah kan tong aw ding a ti. A tawi zawng in siangpahrang bawipa cu Elijah tong ding a ra. Ziang ruangah si Elijah a rak ton thei lo ti le Elijah thah a duh tuk. Ziang ruah ruah sur lo kan ram ah Elijah thla cam ti an sim tikah khoi tu khoi a um, zingzoi hmu, zingzoi. Dothan khua um, va kul uh, ralkap 3000, fel va kul uh, Elijah rak va kai, ka hmai rak hruai uh. An va kul ding i an cip, an cip, an cip ding i um hi tawk inn sungah an vun cip le rak um dah lo. Bawipa i thlarau in hmun dangdang ah a zampi cingcing a ti Bible in. A mi pawl, misual pawl in tham maimai siang lo Pathian in. An kut thlak siang lo. Profet, mi thianghlim. A thlarau in a zampi cingcing, a thlarau in zampi cingcing ti. Elijah tong ding na ra i thinheng em em, fei le nam keng in ramlak i Elijah a hmuh ve ten Israel ram siatsuahtu le buaitertu pa hi na mal rak um. Cunak kan ring in au lai ka ṭhum. Mi thinheng au ve cu. Hinah maw na rak um na hmel thawn a ti. Elijah in keimah cu i pu, na pa Omri le nangmah Ahab in Pathian ziang nan siar lo i Israel mipi cu Baal nan biakpi i Pathian a thinling i curuangah van i sangka khar ṭheh a si. Na thei maw ti ve ten a fei le nam ken pawl anmah te thla a tla thlu. Zuk sin a ka zoh dah. A tla thlu. Sang a ter em em in, khal a ter em em in a va feh. Asinain Pathian thu i a rak den nah cun a zoi thluh mai, a tla mai. Gelatin bawm khi zin cehnak le ngathahnak an hmang ṭheu i lamzin an cek i lungto a can tuk le gelatin bawm in an phoh ṭheu i lungto a can i a tum i a can paoh le bawm a puak ring i a puaknak a hnaṭuan a sing a tam deuhdeuh. Pathian thu i mi in a dotu an tam le a puak na deuhdeuh, a saih na deuhdeuh. A saih na deuhdeuh. Cucu nangmah in i si. Israel mipi va kap awla, Baal profet 450 kap awla, Asherah profet 400 kap awla, tlang Karmel ah kan tong aw ding. Ruah neitu kan hliah lawlaw pei cu ti. Ka rualpa Siang Luai Mang, Saya Siang Luai Mang, Reverend Thang Hup fapa. A thinheng le mi a ṭhuat le hliah aw lawlaw kom ti ring. Kan kai lai. A ngah ra Siang Luai Mang thawn kan hliah aw lawlaw ding. Kan hliah aw lawlaw ding a ti. A va kap i minung a tingtel Karmel tlang an hung kai. Elijah a va thleng ve i, Israel pawl nan buai ka lo theithiam. Mizo Bible ah cun, "Eng chen nge tuilairap ah in la awm dawn ni? Baal a dik chuan zui ta che u. Pathian a dik in ti vek chuan zui ta che u." Ziang si dik deuh? Baal a biak, a nung nan ti le biak uh, khi lam a feh lo lo. Pathian nung a dik ti pawl hi lam a ra uh ti. Kaa khat hman ṭong ding an thei lo. Ziangahtile ruah neitu Baal an ti, Baal ruah in pe aw ti le pe cuang lo. Pathian ruah neitu ti aw van Pathian Elijah i Pathian ti thla an cam pe duh nawn lo. Ziang deuh a dik ti an thei nawn lo. Tluksiat ah hin maw Pathian thu thei fiang nawn lo ka i tluksiat theih so kho. An tlusiat bep bep rep rep. Nan thei thei lo, nan ṭong lo. Cawcang pahnih rak keng hnik uh. Cawcang pahnih Baal profet 450 an zam rak te thanai seh. A san can ding thingkon pariat ding thing parah meisa nan muah lo pei. Nan Baal ka vul ah a nung a si le van ihsin meisa run thla seh. Cui le kan zaten kan be ding. Justin rak kau cia aw kha tawk kha. Kan Falam Bible ka duh cuang tuk, Elijah i Baal prophet pawl. A zok zet dan te kha mawi tuk. Siangpahrang uk khatnak. Na sia hrih lo ding maw kha lo ka rel ta ding. Siangpahrang uk khatnak bung 18 cang hlei 27nak. Salam lam zing. Nangmah te. 27nak. Sia le ding si aw. Kha caw that uh, an that. Thingkhawn pa ret uh, ret. Nan Pathian ko hnik uh. Meisa thlak le ka lo biakpi ding. Thlah uh. Ko uh. An ti dan in feite, feitum, nam hriam an la i, an zaten Baal an ko. An kut an sun i, "Oh, Baal, Baal, Baal!" An taksa an sun aw, an thi cu leilung ah for thluah thlo ti. For thluah thlo ko in. Sun a ti cuahco, zianghman thawmvang um cuang lo. Au rin tuk i maw tlun lam an let cuang lo. Vai pawl zing le loudspeaker thawn an au ring thei tuk nan let tuan nei cuang lo. Serual bang an au tual tau le. Dum tep tep in. Elijah in a hei nai cutikah zok zet kha hei tin a ti. Kan ngah pei. 27 ti. Oh, 27. Cutikah ni a sun tikah Elijah in zokzek phah in ring deuh in cam uh, Baal cu khuazing a sisi, thudang a ruat lai tla a si ding, asilole a ek a thawh lai a si ding, khual tla rak tlawng sehla theih lo so khaw, asilole a itthat lai tla a si ding ih nan ṭhang tla a ṭul men ding, tiah a ti. A ngam so khaw. Pacang 110 ah, au hi uh nan Pathian itthat tla si ding. Inn leng tla nei tla si ke. Ek thawh tla si ke. Pung pau dah. Ko hnik uh, ko hnik uh ti. An au ring deuh deuh. Baal, Baal, Baal. An ki on rak deuh deuh. Lettu um lo. Tawk seh koi, rak kiang uh. Cawcang pakhat rak keng hnik uh a ti. Tlangzin ih cawcang pahnih rak keng uh a ti. Olte na pe kha ti tlang an fen ciam uh si ding thei la. Mak thei tuk aw. Pathian na ṭuan dan hi. An a keng. Khat. Thingkhawn par ret. A tangah biakṭheng a dawn, biakṭheng tangah Israel miphun phun 12 min sinnak ah lungtum 12 a ret. Cumi par biakṭheng a dawn ih, thing a ret, thing par a cawsa, a kap a lai thluh ih, khuimaw tidai rak keng hnik uh, toih uh hi, an toih. Toih hrih uh, toih. Rak toih hrih uh. Israel ram ih vanruah ti, ti thiang kawhsalnak dingah an neih cia ti hlun an toih thluh ta ṭul. Kana khua ih Bawi Jesuh in tidai cabit ti thar ih a canter theinak dingah an neih cia cabit ti a cem ta ṭul. Cabit hlun a um sungah Bawi Jesuh a cangvai lo. An cabit a cem in ziangkim ti theitu Pathian sinak a langter a cangvai si kha. An neih cia ti hlun hmuahhmuah an sum cem ṭheh, an bur cem ṭheh, an hlon cem ṭheh in ruahpi thar tidai thar ruah neitu pa cangvai thok zet. Hallelujah. Amen. Kan pianthar hin kan thin sau zuai sau dingah kan ruat ih kan neih cia thawn thlarau ta thawn an pe aw zik dingah kan ruat ih an pe aw zik lo. Thir le sentlung an pe aw thei lo. Khoi, kei tu. Baal prophet pawl kiang deuh. Ṭhawl hei! Ṭhawl deuh. Hei, ṭhawl deuh. Israel mipi pawl i rak nai. I rak nai. Cawsa, na mitthlam in zoh awla. Um liai liai. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian. Hitawk a ra pawl in Pathian nung na si zia an lo theih theinak dingah tuah meisa run thla hnik Bawipa. Amen. Mei al in run thlun ih vi in cawng uh. Van ihsin meisa rung tla ih. Van ihsin meisa rung tla ih. Sa. Sa. Zangthing. Zangthing. Lungtum. Lungtum. Tidai. Tidai. A kang thluh. Tidai kang ti Karmel tlang Elijah thlacam lawng si ka thei. Tidai kang. Lungto kang khal. Siar aw Bible ah. Lungtum 12 a kang fai thu. Israel miphun 12 thinlung Bawipan Karmel tlang a rawh kang thluh hnu in ti thar a pe tum. Ruah thar a pe tum. Ka va uar ve. A mak ke mak an nung tlai. In cawng uh. Cuve tein mipi pawl cu leilung ah an bok ih, Bawipa lawng hi Pathian a si. Bawipa lawng hi Pathian a si, tiah an au ciamco. Pathian a kawhsan cu Pathian lawng pe thei, be sal, thei sal dingah Elijah a kawhsan si cu maw? Israel mipi Pathian ke hram ah hruai kir zo. Hallelujah. Baal prophet a that thluh. Rau a ti a kai an zaten Kishon tiva kap ah sa that thluh. 450. A va ropi ve. Cule a siahhlawhpa, siangpahrang bawipa khi zamrang tein rawl ei seh, ruah thawm ka thei zo ti. Ui, va um lo e. Leidan ah cun tuah biakinn sungah kan khawm ih Rengkon miau dak kong ih ngapi an kiaumi rim a ra nam a von ti hnik. Nangmah khal na zum zik lo. Ruah thawm ka thei. Siangpahrang bawipa zamrang tein rawl ei seh, Jezreel khuapi a tlan ṭul. A umnak khua, ruah thawm ka thei. Yonggi Cho in Pathian kutcak a ngannak cabu sungah Billy Graham, sorry, Abraham ka tinak kha. An hmin bang aw pa mi. Van cuan hnik, cuan. Ziang hmu, arsi, siar hnik, ka siar cawk lo Bawipa ti. Khi vek ih tam in tefa ka lo pe ding a ti thluh ve tein, khuadur tlun in million tampi nauhak an au in ṭap luai lo ih Abraham in a thei ci a ti. Khanah khan fa pakhat hman nei lo. Nau ṭap van lam ta Bawipan tam tuk a theiter zo. Iha, tuzan sermon ding ka timi ka zan kan khawm dingah ka ruat ih, zumtu pawl hmaisa pawl hlawhtlinnak lamzin pasarih ti ka rel zek ih, khawm ka rak nei nawn lo, ka rel lo, pauh si ka 2000 lengah thi awi lo ka lo ti zo kha aw. Zohman nan thi lo te. A titu lai, a thitu ti ke. Kei thi, ti vek zumtu hi ka ngai thupi nan ka ngai hau deuh deuh. Thi hi ka man ringring thlang ho kho. Pathian hnen ka caw ding, Bawi Jesuh ka hmu ding, vanmi ka hmu ding ti ka hngakhlap ngaingai. Ka duh sawn cu si lo nan, ṭul a ti ahcun Bawipa in ka el lo lawlaw. Ka hahiau ding leitlun ah ziang so um. I fialmi ka sim vivo, ka sim vivo. Ka au vivo si. Ka ti. Tu ruah sur thok kei tu hi thusim ka thok ding. Tun thei cuang zik lo. Paih zat in a tak se ka tak ve ding. Tlun lam tak ni kei sung lam ka tak ve ding. Ziang, tuikum le kan thu ka sim net ta bik sisi. Tu tam deuh ka sim ta lo. Keimah te caan ka pia viva deuh ke. Inntek kawhhran pawl hi American ka ra thlen hnuah kawhhran upa mino tete pawl ka zoh tawn ih fit tak pawl ka hmuhmi cun si. Mino upa pawl tla pastor pa inn ah an ra leng, pastor pa thu an dawn an sut, a kei in dawn an sut hi cathiam ṭha ṭha le an tam, lung le rual. Ka uar ngaingai, upa pawl khal. Bal burh bin um lo. Sai ka kawhhran upa cu maw hnah fanam tlan um si lo. Lo le ziang zu en au meeting ngam lawng lawng. Chairman pa le secretary man zo a le ti veng veng man a thar sang tla thar ve. Ei thei mai ding vek lawng lawng. Ramdang mi an bang si maw hi Korea lam. Thongthul lam an bang. Koi kuan i Ngailan. Si lo, si lo ziam. Khon li. A ṭha. Upa hi piang verver hi. Nan si thluau khon nan upa hi zoh au la hi. UNO meeting ngam lawnglawng, sa kawl lian hrim tla cu ziang an secretary pi ding ve. Piang ve ve. Ṭha. A ti ding si lo. Nan tha bang, malte tha phel ta sek lo ti ho kho. Zoh ding. Khami ṭheh hnu tam ka rel nawn lo ding, khami ṭheh hnu khi thluasuah dang kha cu ka rel le rei deuh pang ding. Zamrang te nawl ei seh ti, ei. Netabiknak ah kuttum tiat tikhu. Kuttum tiat tikhu, Siangpahrang ukhannak bung 19, cang 15, 19 ka tawpnak si hram seh, si ko sehla. Kuttum tiat tikhu. Elijah cu a siahlawhpa i thlun aw, tlangzim ah hung kai ko a ti. Karmel tlangzim an thleng. Leilung ah a to i, a ke a kak i, a cal in leilung ah khik i a ti. Hei, kei tla ka ti thei lo na si. Ziang sung ah puak phuk phi. A ke kak i a cal in leilung ah khik i a ti. Leilung ah khik i thlacam. Tifinriat tlun van zoh ding. Tikhu um maw ti. Siapa um lo. Kak lala a cal leilung khik. Maw Bawipa. Voi sarih a cam. Va zoh ning. Tifinriat tlun na hmu maw? Siapa kuttum tiat tikhu a hung sau ka hmu. Tawk zo ti. Tawk zo! David Goliath a thahnak dingah feipi nam piak keng lo, tikuai lungto panga sarih, a panga na hmang lo, pakhat khi a tawk ko. Pakhat khi a tawk ko. Bawipa i a hman phot cun pakhat khi a tawk em em. Minung 20,000, pacang ṭha 5000 lairawl dahnak dingah. Hinah ziang si ei ding nan nei. Nauhak pa ten sangper panga le ngate pahnih a rak keng, Filip in a ti. Hmansehla Bawipa mal tuk a ti. Rak keng phot mai, Matthai bung 14 cang 18 ah ka kut ah thleng phot seh a ti. Ka duh tuk aw, ka kut ah thleng phot seh a ti. A thleng a maw ka pa ti lungawi thu sim, zem hnik uh law te zem i. An daih tuk. Bawipa i kut thleng phot ding si maw thupi. Amen. Bawipa i kut ka uar tuk aw. Khai mi rau kha tawk. Va sim aw siangpahrang Bawipa a rang to seh. Jezreel khuapi a tlan seh. Zan thei bik in ruah tak tuk a sur ding ti. Ruah tak tuk ti hi Falam peng ah hin sun thla lam hin ṭong dang an nei, bongbawhraw an ti. Ruah a tak tuk ti khi bongbawhraw in sur ti. Um lo ti aw, na thei man ti, na thei. Kan nei. Bongbawhraw an ti ve maw? Zawlte tla nan si ko. Zawlte le sun thla nan ti si cu. Zawlte inn 19 um, khuabawi zat um. Pathum ve khat. Cula man lai. Piangte ra lam i khuadang cu kan ti lo mai ke aw. A um pawl vial. Hey! Kha. Ruah a sur. A mak in mak in ruah a sur khai. Kuttum tiat kar cu Bawipa in van ah a cawi so i. Thli in a cawiter i. Van khat tlu. A thim ṭiai ṭiai ding a nasa em em in ṭek a tla khua ri i. Bingbur in sur. Maktara in a sur i. Leilung cia thlep thlep thluh ko in. Kan Bawipa cang tu cun va a ropi em. Elijah kha Bawipa in a kawh vek in hna a ṭuan i. Van ruahpi a ko thla thei a fim si lo, van ruah neitu thawn an pe awng ah an nun. An nun a pe maw tinak si. A ṭha tuk aw. Ruahpi neitu Bawipa a si. Khi pakhat pa pakhat nu neitu khal Bawipa a neitu hmin hmaisa awla, na hmin thluh le khi nu khi pa khi na ṭul hai pe awla, a ngah lo a um lo. Ti lo khan hial ka nei nan khalam kha tawk hrih sehla. Kan Pathian kut ah ziangkim a um. Ziangkim a um. Pathian thu thu i kan um le kan thu Bawipa na lung ve. Bawipa i thu lung vivo si. Kan thu a lung ve vivo ding ho kho. Kan ṭha kan ngai mi Pathian in thluasuah in pek sak hram seh. Amen. Amen. Mi tu malte ka than duat dau nan, ka hngilh ringring i CD, CBCD, malte a tang ti deuh dite, nikum Pathian pekmi hla le tuikum in pek tharmi, motor sung phuan thei um i, I khawm bat le i chiat thum a ṭuai awk khami kha pa ka chiat kha. Fanga, fanga. Malte lawng tang kha chiat thum hleinga. I tu kha va thlen ve ten VCD tu kha hring te tu kha VCD kan va zaih thawk ding. I thlacam in bawm uh, pastor pa sim zo bang khan tu hi. Kei tlawngkai ni thum ka pok ding, America kin tlawngkai ni nga Pathian zan dam tiang na Rangoon ka thleng ding. Tlawngkai ni khat ah khin cui ni khat hmaizarh zarh le tlawngkai ni khat ah Japan Tanzung ah ka lut cih kei, Japan camping, Christmas Japan ah ka hmang ding. Khi lam ah kan unau Hakha le Mizo pawl va be ding si. January thla lai tiang hi thlacam in bawm uh la. Cun a karlak kan ram sungah cule 2015 kha American hi June, July, August tlawngpi caan bat sehla ka ti i minung pahnih sponsor, minung pahnih tumnak in ka ra ding i Pathian rem ti le thla rak cam bawm hram uh la. Thungai thlak i thudang ṭha i kan nui awk ngah theinak dingah harsatnak ram har le cozah ṭhat lo ruangah ram tinkim kan thleng thluh i kan thlennak kip ah a thuthang ṭha in Bawipa in dawi vivo hi kan vanṭhatnak. Lungawi thu sim rero ding.